Yes, my fellow country people dem, I salute everybody wey dey come on live at this particular time. I greet everybody, I greet everybody, I greet everybody. Share this one, two, three. All right, here we go. Okay, here we go. All right. Okay. Yes, fellow Ambazonians, I salute everybody wey dey come on live at this particular time. I get two key things on the agenda for discuss about the thing wey happen for Batibo. Wuna sabi everything wey happen for Batibo. And the second thing on the agenda, e go be now the fake people dem wey dem dey create accounts in Tapang Ivo Tanko's name, and dem dey pass out wrong message on behalf of the Ambazonia Defense Forces and the people of Ambazonia. So this one, as according to thing wey Mark Bareta, e advise me today, say make I dey come live even na brief, for kam show people dem say at least this one na my account and no be fake account wey some person, my country people wey dem dey call yi Konda Titus, e don create account in my name for dey write all kinds of stupid things for derail the Ambazonia people. Ambazonians, make wuna understand one thing at this critical juncture of the struggle. Number one, because we don dey win this particular struggle, La République du Cameroun don confuse. And so the way dem don confuse na for take am for create fake account in Tapang Ivo Tanko's name, for create fake account in Mark Bareta's name, and for dey write on behalf of we wey we never endorse am, for give am for the people say at least na Tapang Ivo dey write all this nonsense. If wuna no hear my voice, make wuna no believe am. And if wuna no see my face, make wuna no believe am. Ambazonians, we don talk about a lot of things wey don happen for this struggle, but I don come today brief for kam let everybody know say this particular account, if wuna no see any video wey I go live on the account, make wuna no believe that particular account. Na my newly created account this wey I create am yesterday because dem don block my pages. Dem go keep blocking and we go keep creating. Dem don block all my pages, but I don create this new account for kam counteract La République du Cameroun, their narratives. Some big thing happen yesterday for Batibo. We don dey investigate and we don dey try for find out wetin happen for Batibo with this mami wey yi be na a citizen of Ambazonia. We don always, from day one till today, we don always talk say we are protecting women and children, and no day in this world shall we kill women and children. We are protecting all civilians, including women and children. We don always advocate say no matter wetin woman dem do, girls dem do, children dem do, make dem no touch dem. We are also children. That means say we are children of mothers, and those mothers na women, and we, the adults, are children. So we are protecting women and children. I don always insist, and I go keep insisting, say because we dey protect women and children, make nobody no feel say e get right for claim some other person yi right. La République du Cameroun, dem don create all kind of motive. La République du Cameroun, dem don create all kind of panacea for kill the Ambazonia revolution, but dem no dey succeed. Just when Mr. Paul Biya Barthélemy Bi Mvondo be give yi speech, yi useless speech wey dey call for so-called dialogue, on the same day, at the same time e be dey talk, La République du Cameroun, dem be dey attack camps dem, defense camps wey dem dey protect civilians. La République du Cameroun dey attack camps for Muyuka. La République du Cameroun dey attack camps for Bamenda. La République du Cameroun, dem dey attack camps dem for the entire Ambazonia, camps dem wey dem dey protect civilians. La République get bad faith. As of yesterday, all man e don see video how wey dem dey bury some mami alive for Batibo. We dey still investigate wetin big man call am say the authenticity of this particular video, whether na true or na fake, whether na lie or na false. We dey still try for investigate am, where this particular video be happen, who are the people behind it, and whether that woman dem actually bury yi alive. Two theories dey about this particular thing wey we dey still investigate am. Number one, the thing wey dey happen right now na say La République du Cameroun, dem fit do a lot of stage managed propaganda for bury some person alive, for use Ambazonia Defense Forces, or for use Ambazonia Forces, or for use Restoration Forces, or for use Ambazonia Boys. Dem fit do all of these stage things for paint the Ambazonia revolution red. Those are options on the table, and those options have been used by La République du Cameroun in the past. So it is possible, and it is very possible, say La République du Cameroun, dem fit bury somebody, pretend for bury somebody alive, pretend for make things dem, make e show say na Ambazonia Defense Forces or Ambazonia Forces or the Restoration Forces or whatever forces dem dey do am, for paint the Ambazonia revolution and for paint the Amba boys dem life. And this one, I wan talk say that video fit be na fake news, fake video, fake propaganda, fake lies from Atanga Nji boys and from Konda Titus, wey e dey base for UK, for paint the Ambazonia revolution as a lie revolution. Number two, if that video na true, we for see blood dey comot for that mami head. Number two, if that video be be na true, we for see at least the Amba boys wey dem dey do am dey show their faces, say dem dey do am because that woman na black leg as dem dey talk. Number two, if that video na true, we for know exactly from the family of the woman say truly that woman don die, or truly na their sister that, or truly something is happening. If that video na true, we for know exactly the boys dem wey dem be responsible for that atrocious, abominable act wey dem do am for Batibo. If that video na true, we for get a lead as to who were the people behind that particular video. No group in Batibo knows exactly the voices or know exactly where the woman was so-called buried. No group has even claimed responsibility or know where the link to that particular action took place. I wan tell everybody say we have a likelihood, a 0.9 probability, say that video na fake. We have a very big plausible likelihood say that video done yesterday, burying a woman alive, is fake. And because that video na fake, La République du Cameroun wan do everything for poison this revolution, for criticize this revolution, and for blame Ambazonians, say na dem be responsible for all the obnoxious, inhumane, barbaric actions taking place in Ambazonia. But I wan tell everybody say that particular video na fake. Na yi wey I create this new account yesterday for come tell the people say Tapang Ivo, e dey live, e don come back, and that video wey wuna dey watch am for the so-called Tapang Ivo page created by La République and Konda Titus, that particular page, wuna go report am, make dem block am. If wuna no see me for any page for Facebook, make wuna understand say that page wey wuna dey see am na fake. If you no see me live for any videos on my page, know say the page wey you dey on top na fake. La République du Cameroun dey fake all possible accounts for discredit the integrity of the Ambazonia revolution. Ambazonians, make I tell wuna, the video yesterday with a 90% chance of likelihood, that video na fake. Make I insist again, with a 0.9% probability, that video wey dem bury that woman in Batibo is fake. It is done by La République, staged, managed by La République to paint the Ambazonia revolution red and dirty. That will never work under the revolution of Tapang Ivo Tanku, under the revolution of Mark Beretta, under the revolution of Eric, under the revolution of all activists. That will never, ever work. Make I tell wuna the second thing why that video na fake. If that video na true, at least even the family members of those video for talk say their mami, dem don bury am alive. We never even see one of the family members. It is fake because the same woman wey dey propagate am for that video na the same woman wey La République du Cameroun talk say e be be na former Amba. Or yi dey engage in what dem dey call am say disarmament with the former Ambas, those fake people that they call Ambas. That woman talk how e get security from La République. She will do everything to sabotage this revolution if possible. And that is a plausible likelihood say that video is fake. It is fake because an Ambazonian man, us the Ambazonians, in our right senses, will never ever do such a barbaric thing. Will never ever think of promoting such a thing. Will never ever think of even clapping for such a thing. It is fake. An Ambazonian will never ever do that. We have always protected women and children. We will keep protecting women and children, and we will keep fighting against those who want to kill women and children. Ambazonians, make I insist here for the very last time. If that video na true, if that video na true, we have condemned it. But we get a very likelihood, 90% chance, say that video na fake. Although we dey still investigate am, but we get possible indicators say Konda Titus, who lives in the United States, in the United Kingdom as a navy, working in the United Kingdom as a navy, is responsible for that action to blame it on La République du Cameroun. According to some info wey we get am right now from Ministry of Communications, Nkonda Titus, wey be be present for La République du Cameroun, their Unity Palace, that mean say place wey president dey stay, 2 weeks, 3 weeks ago, dem give Konda Titus money and a mission, say make e create fake accounts for come discredit the integrity of Tapang Ivo and Mark Bareta. But make wuna put wuna ears dem aware, active, alive, open, for know say La République du Cameroun don fall, and dem dey do every desperate below the belt blow for see how dem fit bring Ambazonia down, but it has never ever worked. Ambazonians, I encourage everybody after this for go for Nkonda Titus, whatever dem call My Country People page, for report the page, let the page be blocked. Everybody go to that page as we've done it in the past. Go and report it. Let that page be blocked for the second time in a row. It will be deleted from Facebook. We just need 20 people to go and report that page. Report it as fake page harassing civilians, harassing women and children. Go and report that page. It will be taken down immediately. It will be taken down immediately from Facebook. Ambazonians, also, any black leg, any enabler, go report their pages, make dem take am down. All those at Paddy Atanga Nji, go and report the page of Paddy Atanga Nji, let it be taken down. Go and report all of those pages. Those pages will be blocked by Facebook because dem don meet community standards. I wan insist here, and I go insist here for the very last time. There is nothing like dialogue. Dialogue is called by any person wey e call himself president within a domestic territory like a state. When I dey hear people dey talk say dialogue, oh, La République don call for dialogue. There is nothing like dialogue. We are not fighting for dialogue. We are fighting for negotiation. And I go explain why negotiation is different from being dialogue. Dialogue mean say within a country, any problem within a country can be managed and must be managed within that same country. If you dey talk about going to sit with Mr. Biya for dialogue, e mean say you stand for a vivre ensemble, a united one Cameroon. And so you see this particular problem happening in Ambazonia as an internal affair of Cameroon. We don't recognize Cameroon as an entity of Ambazonia. And so we don't recognize their so-called dialogue. Mr. Paul Biya should be calling for dialogue for Kamto supporters whom he has hurt deeply. He should be calling for dialogue with the supporters of his opposition parties, including the SDF, whom he has hurt or he has hurt deeply. He should not be calling for dialogue with us, the Ambazonians. The people who should call for dialogue within Ambazonia should be Sisiku Ayuk Tabe and all of those revolutionary leaders. And their dialogue will be based on our internal problems. Anything happening in La République, said by a La République leader, done by a La République leader, it is their problem. Anything happening in Ambazonia, said by Ambazonia, done by an Ambazonian leader, it is our problem. But if any third party, what we owners of international relations call third party intervener, if any third party thinks these two countries, Ambazonia and La République, are not communicating with each other or at variance or have a conflict, then that third party should come and sit and roll out a negotiated peace agreement. So the only thing we agree, we accept, and we shall accept will be negotiation called by a third party intervener, including the United Nations, African Union, ECOWAS, or any other state party. Ambazonians, we no recognize Mr. Biya in any way and his legitimacy. We recognize Biya as an enemy, as a traitor, as a threat, as a credible and capable threat. That is how we recognize Mr. Biya. We don't recognize him as a leader or someone who has overarching authority above us. We don't recognize Mr. Biya and his entire crew. So this should be very clean. We are not Cameroonians. We are not in any way Cameroonians. We are Ambazonians. And any man wey think say e be na Cameroonian and wan impose the Cameroon mentality on Ambazonians will be treated as an enabler. This should go very clean, clear, deep into the hearts of those who believe in the Ambazonian revolution. We own Ambazonia. We own Bamenda. We own the entire Ambazonia. And for that reason, because we own Ambazonia, even fake people like Konda Titus, they could visit the presidency of neighboring La République du Cameroun, but have been barred, exiled, expunged, expelled from Ambazonia, from visiting even Buea. Because we have brought Ambazonia to our own favor, we have banned even Gole Gole and the entire crew from visiting their villages. So just like we sit in the diaspora talking about Ambazonia, they also sit in the diaspora talking about Ambazonia. La République du Cameroun is the diaspora. Yaoundé is the diaspora. Douala is the diaspora. We in America, we're in the diaspora. So we have successfully crushed the mandate of La République du Cameroun in Ambazonia. And so even our enemies are sitting from the diaspora and talking about Ambazonia. If dem get horn, make dem go down too for Ambazonia, go face wa boys. Congratulations to all the Amba boys. You own this revolution. You've made this revolution succeed. You own Ground Zero. You are in charge of Ground Zero. You hold Ground Zero. You have expelled all of those enablers. You've treated those enablers like black legs. Congratulations to you all Amba boys. Ambazonians, we have come a long way and we are not turning back. Paul Biya has been banned from Ambazonia. Any enabler, let me tell you, we shall come after all enablers. Those enablers who are killing our women and children, we shall come after you. We shall chase you. And I wan pass this message to all those idiots wey dem feel say dem fit go do video, dem talk say dem be na former Amba boys. There is nothing like a former Amba boy. All our Amba boys don't recognize, don't know, don't adhere, don't even for an inch know those people who are confessing to have been former Amba boys. There is no former Amba boy. We have Amba boys who have sworn the oath of allegiance to keep being Amba, even if they travel to Nigeria, like Nyambere. Nyambere is a sworn Amba. For an Amba man for give yi gun, for denounce say e no be Amba, it has never ever happened in the history of Ambazonia, and it shall never happen. The Amba boys who have denied to fight for this revolution are all in Nigeria now doing business and supporting the revolution financially. For example, Nyambere and his entire crew. The revolution is in the heart of the Ambazonian man. The revolution is in the heart of the Ambazonian man. The one dem wey no be Amba, they can flee to neighboring Cameroon as refugees. So when we say we have refugees in Nigeria, yes. We have refugees in Mexico, yes. We also have refugees in Douala and Yaoundé. Our brothers and sisters, our families in Yaoundé and Douala are all refugees. So if you are in Douala and Yaoundé, start applying. Go to the UNHCR and apply for a refugee ID card. Register yourself as a protected citizen. Go and register yourself. Ambazonians, we have won this revolution. We've brought La République down to its knees, and the only way for them to survive is to either create fake accounts in our name, to criticize us in our name, to tarnish the international image of Ambazonians in their name, and that will never work. So make I tell everybody, as from today, all those bad actions committed in Ambazonia, the killing of women, the burying of women alive, were done and are done and will be done and will continuously to be done by Konda Titus. Wuna use the name. Because when wuna use the name Konda Titus, even for international place wey dey work, when dem Google am Konda Titus, dem see terrorist. When wuna dey use na the name My Country People, dem dey, no, use na the real name. Those bloggers, Mark Bareta, all of those who have platforms online, I mean out of Facebook, use the real name, Nkonda Titus. When you go and you're writing, don't use My Country. Use Nkonda Titus so that when he's in the UK applying for a job, his employer sees the name Nkonda Titus. The first thing he sees is a terrorist. Use the name Nkonda Titus. Don't use My Country, whatever name is called. Use Nkonda Titus. The only thing that will survive him is La République because they have paid him money. The only thing that will survive that quack lawyer is La République because they keep paying him money. But the only thing that survives the Ambazonian man is the heart of the Ambazonian man. Nobody can try us, Ambazonians. No man, no man born of a woman can try us. The only people who can try us are any men born by men. Na the only one that wey dey fit try we. As long as you are a man or a woman born by a woman, you cannot try us, the Ambazonians. The only people who can try us, who can defeat us in any war, who can divide the unity we have, is any man born of a woman, of a man. If you are born of a man, you can defeat us. If you are born of a woman, you can never, ever defeat us. Because our struggle is ordained. Ambazonians, make I tell wuna once again. That video yesterday, we don investigate am. Make I put my heater on. We don investigate am. That video yesterday na fake. Na fake video done by La République du Cameroun to discredit the Ambazonian people, to discredit our revolution, and to bring the revolution down. E no go work, and e no go ever work. That woman wey stage manage that thing fall for inside grave. Dem shoot am, dem no see blood. Dem no even see blood for head. So what kind of video is that? The place wey dem bury am, nobody no know the place. And somebody argued with me this morning. Oh, because they spoke in Pidgin. Ambazonians, we and who in the world does not know that in the La République du Cameroun military, they have people who are from Batibo? Who does not know that in the La République du Cameroun military, they have people who speak Pidgin better than us? Who does not know that in the La République du Cameroun military, they have people who speak the dialect better than us? Who does not know that in the La République du Cameroun military, they have people like Atanga Nji, who are Mankon people, vowed to fight against our women and children? Who does not know that in the La République du Cameroun military, they have colonels, they have sergeants, they have captains, they have cooks who are all Ambazonians and who have vowed to kill Ambazonian women and children? Who does not know that Mata, who died in Muyuka, was shot by a La République du Cameroun Anglophone Beer? Who does not know? Who does not know that the report written against Mata, Baby Mata, who was shot, the report that was written and sent to the Ministry of Territorial Administration was done by an Anglophone commissioner? Who does not know? So don't come and tell me that, oh no, na because say that people dem be talk na for Pidgin, na Amba boys. Amba boys show their faces, dem don hide their faces. La République du Cameroun never show their faces. Show me one video where La République du Cameroun show their faces. If it's the ADF doing it, you will see their faces. If it's the restoration forces doing it, you will see their faces. If it's any forces doing it, you will see their faces. Anything that you never see a face, know that it's from Atanga Nji and Konda Titus. Anything that you never ever see the face, know that it's from Atanga Nji and Konda Titus. La République, you will never ever succeed. Your attempts to vilify us will never ever succeed. And this should be a warning to all of those so-called people who want to speak against Ambazonia. Lesson learned. Number one, we are at war. If you think say La République fit give you coverage, wey you get courage for come stand for public, say, no, we be the former Amba soldiers dem, we don resign. That mami comot for dey say, yes, good boys, wuna clap for dem. Say dem don resign, now dem wan follow La République du Cameroun disarmament. Know say people dem dey watch you. Know say eyes dem dey on you. A word to a wise, na Sophie yi sense, no be Tapang yi sense, na Sophie yi own. If you feel say you get heart for inside war for Ambazonia, for come stand for Ambazonia, say, ma tell wuna, I be be na former Amba. And then that mami tell you say, good, na former Amba that, wuna clap for yi, e clap, e clap. 99 days for a thief man, na one day for the owner. The real thing for Ambazonia, na say na Ambazonia dey control the entire days of Ambazonia. You fit control one day, but na Ambazonia control the rest of your days. We no go ever encourage say make dem kill any person for whatever view the person stand. But we go advise wuna say because a war is going on, don't confess against Ambazonians. Don't do it. Not in Ambazonia. Go for Yaoundé, for diaspora, for Yaoundé and Douala, go and do it. Not in Ambazonia. Don't show your bravery for one day. Don't live. Don't live. Don't live like a lion for one day. It is better to live like a sheep for the rest of your life than to live like a lion for one day. Ma tell wuna, there is a war going on. People are watching. Everybody knows you. And you think because La République du Cameroun dey stand corner you with gun for corner you, e don enter your head wey if you just stand, you talk say, oh no, Ambazonians is a fake. I wan tell all people wey dey for bush, wuna comot, wuna come join La République. Listen and listen very carefully. Freedom of speech ends when your own speech has finished, according to thing wey scholars dey write am. Say freedom of speech, that means say your freedom of speech, e end time wey you don finish talk am. Your freedom of speech, that means say e end time wey you don finish talk am. Yes, you are free to say anything, but after you say it, you no longer have freedom of speech. Listen, it is according to the media scholars in Africa who have written it, according to dictators, that freedom of speech in Africa ends after you have finished saying what you want to say. So make man no fool you. Say make you go stand for video. Say, oh, the Amba boys dem dey so, na fake. Wuna comot for bush, wuna come join we. I dey now so I be na former Amba boy. This. You are confessing to have killed women and children and you think they will leave you alive? You are confessing on video. When war never end, La République du Cameroun dey fool you say disarmament dey go on. You are confessing on video that you are a former Amba, killing women and children, and everybody is seeing your face. You feel say dem go leave you make go alive? Me, I no think so. In my personal opinion, I don't think they'll leave you alive. You be na mami, you dey stand, you dey tell population say make dem cheer, say that former Amba, e don talk say e be don kill people dem. And when war dey still go on, people dem dey still cry their dead bodies wey dem never see am. You dey confess on video. Mami dey clap for you, say make everybody clap for yi. Yes, na former Amba, wuna clap for yi. And you dey confess. The mami too, stupid as she is, standing to cheer at you that you were a former Amba. After you have killed people, you never even confess your father. You never even confess, you dey still make mop. My brother, if dem curse you, make dem go wash your head for Pa Mati. People dem don die for this struggle. Even Atanga Nji himself will never ever confess that he has killed people, because he knows that he will be arraigned. But you, as dull as you are, no book for head. Atanga Nji go fool you. Say go stand show say e be na brave boy. Yes, I be na former Amba. Those Ambas were kidnapping. Those Ambas were kidnapping, killing women, burying girls alive. You stand dey confess. And then some useless woman too stand for corner dey say, "Clap for him. Well done." Garri cannot swallow okra soup. You dey clap. And my brother, I tell you, that is your only day of bravery. The rest of your life, I hope say just pack go, just go diaspora. Because the Amba boys, the soldiers that I know, the people that I see on ground zero, what is happening on ground zero, they will not forgive you for your sins. They will not. Including you, the woman who was standing to cheer at those kinds of things. Lesson learned. Those are the lessons learned. But we will keep advising. Never ever touch women and children. Never ever touch women and children, including you, the Amba boys, whom you claim that you were the former soldiers. Lies. Wey you don kill people dem, come lie say you be na former soldiers. Those thieves, Atanga Nji thief boy dem. Wuna be very careful. Ambazonians, make I tell wuna this and make e be very clear. If you no see any page wey Tapang Ivo dey go live on that page, know say na fake page. Even na 2 minutes every day, I go dey come live. If you no see any page wey I dey dey live, no believe that page. If you no see any page wey I dey dey live, no believe am. La République du Cameroun know say dem don fail the war. And na yi wey I newly create this page yesterday, about 12 hours ago. And when you scroll down for the page, you see me and my woman wey I dey for there just about 12 hours ago, I create this page. And if you no see my face live for any page, no believe am. We don win this war. The other day, some man talk with Sisiku for prison. Ma just talk the one because the thing don come up, I say ma talk am. Ma tell wuna, wuna wey dey watch, we don already get our independence. Some big country don recognize the independence of Ambazonia. And dem don say the Ambazonia people dem don suffer and dem dey give our independence on the 1st of October. Some big country go recognize Ambazonia their independence openly. The president for that country go talk am. Say, "I, the president of this country, hereby recognizes the independence of the Ambazonian people." And na thing wey dem say ma no talk am, but I just let the cat out of the bag. Make wuna know say we don already get the country and other countries don start recognize we. If anybody dey tell you say Ambazonia is not real, tell that person say shame on you. Number two, on the 1st of October, make nobody no comot for outside. The way we go take and celebrate independence go be different. We don already buy hot air balloon. Make I just let the cat out of the bag. I will talk too much. Just let the cat out of the bag. We don already buy hot air balloon wey we go stand for night time. Dem go send the hot air balloon for up wey dem write Ambazonia flag on top. Hot air balloon, that mean say all man for house for 12 o'clock for daytime. Dem go shoot am for up so, bwam! The hot air balloon go dey circulate from several angles, including all strategic locations. The hot air balloon go dey circulate for air. Na the way we go take and celebrate our independence. For night time on the 12th, on the 1st of October, for the night time on the 1st of October, we go do shooting stars. When wuna sabi shooting star, that mean say e dey go for air so mwang, e dey shoot pra, pra, pra. Dem go write am for the air say, "Independence of Ambazonia." Wow! We go do shooting stars for midnight, 1 a.m., midnight for Independence Day. Make all man open yi ear. We never say make people dem comot for outside, no. We still know say our land has been illegally occupied without demilitarization of La République du Cameroun terrorists. We know we have the responsibility to protect our civilians. So we don't want our civilians to be caught in any casualty in the course of celebrating their independence. No. We don't want the blood of our civilians to be on our head. That we encourage our civilians to go and celebrate on the streets, whereas we know that our streets have been heavily militarized. It will be a suicide mission. So we have devised every other strategy to celebrate independence without hurting a soul. Ambazonians, we already have a country. We already have a country. And what I am so happy about right now is that no person in Ambazonia stands for any government. We've recognized that rebels can lead us to the right path of independence. We've recognized our failed mistakes. We've recognized our disunity. And now we are united. Now we have the solution. And now we stand as rebels to fight against La République du Cameroun terrorists. So make e go very clear into the minds of to whom it may concern. I hope everybody now understand say the video in Bali or Batibo or wherever it was done is fake. We have a 90% accuracy, double sure that that video is fake. It was done by La République du Cameroun terrorists, encouraged and paid for by Konda Titus to sabotage the integrity of the Ambazonian man. It will never work. It was done to sabotage our integrity. It will never work. Ambazonians, you have a country. If I were you, I would go out and celebrate. Ambazonians, you've made it possible. If I were you, I will go out and celebrate. You've made Paul Biya become a ridicule on the international scene. If I were you, I will go out and celebrate. You've made that sugar to never ever dissolve in the two buckets of water. If I were you, I will go out and celebrate. We are the most resilient people on earth. We be na the most strong people on this earth. We have stood the test of time not to come and accept some kind of dialogue. No, we are not rushing to end this struggle. We are not rushing because we did not rush to start the struggle. It took us nearly 60 years to be where we are today. We did not rush. And we shall not rush to end it. Anything dished out by La République du Cameroun in the name of dialogue will never ever be accepted by us. When the time for dialogue comes, we shall invite La République du Cameroun. When the time for negotiation comes, we will be the ones to invite La République du Cameroun. Say, petit frère, venez ici. Venez chasser ici. Assieds-toi ici. On va discuter. Na so we go talk am. Ambazonians, make no man no fool you. The time to arm yourselves is now. Buy guns, buy bullets, arm yourselves to the teeth. Nobody can do you any nkong. Nobody. Arm yourselves to the teeth. Wuna don see how dem wan take we go for all kind law court and the rest, we don win all cases. Dem dey only appeal am, we dey still win am. Dem dey only appeal am, we dey still win am. Dem call themselves appeal lawyers. We dey win all the cases. We don win am. Dem wan pass temporary restraining order, dem deny am. All thing we dey win am. My brother, if we can be winning in the diaspora, those on ground zero are winning. What win do you want? Sometimes when I wake up in the morning, I pray to God. I say, "God, why are you over giving us win? Why do you give us too much wins, Lord? We are winning Ambazonia. I'm winning court case. I'm winning this one. We are winning in diaspora. Lord, why are we winning too much? Why do you love us too much, Lord? Please take away some of the winning, Lord. I don't need too much winning." Lord, we are winning this thing. Every day we keep winning. All Ambazonians are prosperous. Everyone is making it happen. We keep winning and winning until we are denying not to win again. I say, "No, Lord, I don't want to win." This morning, I woke up in the morning, I said, "Lord, please, that win is too much. I don't want to win this one again." Lord, Ambazonians, open your eye. Open your eyes. We have won the revolution. We have won, and we have the blessings of the Lord Jesus Christ of Nazareth on our heads. And I cover all Ambazonians with the blood of Jesus Christ of Nazareth. No weapon fashioned against you shall prosper. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I thank you all for watching. It's been 30 minutes. I just say make I come tori for my people dem. I say make I come make sure say make everybody understand say I dey for this page. And every day I go dey come live. Despite my busy schedule, I go squeeze time, even at 30 minutes my break time, for come tori wuna live. For come tell wuna say all those fake pages, they will never succeed. I bless all the women of Ambazonia. If you be na woman wey dey find pikin, you never see am, you go born pikin this year in the name of Jesus Christ of Nazareth. I bless every man who is sterile. You will have as many children in Ambazonia in the name of Jesus Christ of Nazareth. I bless all of you. I cover you with the Holy Spirit. Don't look at my sins. The God I respect on earth is greater than he who is in the world. Ambazonians, wuna stay blessed, wuna understand wuna self, wuna stay united, wuna fight against La République du Cameroun, wuna denounce all ills against civilians, wuna keep the fight very, very peaceful among ourselves, but horrible against our enemies. Arise, O Lord, let our enemies be shattered. Arise, O Lord, let our enemies be shattered. Arise, O Lord, let our enemies be shattered. O Lord, O Lord, arise. Wuna bye bye.